បាទសួស្តីបងប្អូនថ្ងៃនេះគឺយើងវិលជួបគ្នាជាថ្មីម្ដងទៀតក្នុងកម្មវិធីរៀនមេរៀនភាសាអង់គ្លេសរបស់យើងហើយថ្ងៃនេះគឺយើងនឹងសិក្សាទៅលើសន្ទនាភាសាអង់គ្លេសពីនេះពីនោះ English conversation ហើយសន្ទនារបស់យើងគឺយើងសិក្សាទៅលើពាក្យឬក៏ phrase មួយចំនួនហើយយើងលើកជាឧទាហរណ៍នៅក្នុងការសន្ទនាខ្លីៗដើម្បីបងប្អូនចេះប្រើប្រាស់ពាក្យទាំងនោះអូខេតើឥឡូវយើងចូលដល់ចំណុចមួយទៀតគឺទាក់ទងជាមួយ to be ណាកិរិយាសព្ទ to be គឺយើងរៀនប្រើប្រាស់កិរិយាសព្ទ to be ធម្មតា to be ហ្នឹងគឺយើងរៀនសម្រាប់អ្នករៀនដំបូងណាតែខ្ញុំសូមរំលឹកឡើងវិញព្រោះថាបងប្អូនអ្នកសិក្សាខ្លះគាត់អត់ទាន់ច្បាស់ to be ទេចឹង to be ហ្នឹងគឺជាកិរិយាសព្ទ special គេថា auxiliary verb ជាពពួក special verb ជាពពួកកិរិយាសព្ទពិសេសណា to be ហ្នឹងគឺជាមេកិរិយាសព្ទអញ្ចឹងក្នុង to be ហ្នឹងគឺវាចែកចេញជាអ្នកthe using or to be ការប្រើប្រាស់នៃកិច្ចសព្ទ to be អញ្ចឹងកិច្ចសព្ទ to be នឹងវាចែកចេញជាកូនវាមានមើលបងប្អូនមើលក្នុងវងកញ្ចក់នេះ look in the bracket am is are was were អញ្ចឹងមាននៅក្នុងដូចជា to be នឹងទៅជា am is are was were អូខេអញ្ចឹងនេះគឺជាពពួក verb to be ណាហើយ to be នេះជាម៉ែវា am is are គឺជាកូនអញ្ចឹងគឺវាពិសេសទាំងអស់នេះកិច្ចសព្ទក្នុងនោះសព្ទពិសេសជាកិច្ចសព្ទ to beហើយប្រែដូចគ្នាទេប្រែគឺជា now ពេលខ្លះប្រែថាគឺទៅវាសមពេលខ្លះប្រែថាជាទៅវាសមពេលខ្លះប្រែថាគឺជាទៅជួបគ្នាទៅក៏វាសមពេលខ្លះប្រែថានៅណាតើតួមួយនឹងស្ថានភាពប្រយោគអញ្ចឹងលក្ខណៈ location to be តើតួជាមួយនឹងកន្លែង to be ថាតើ to be ឈរនៅកន្លែងណានៅក្នុងបែបការប្រើប្រាស់អញ្ចឹងទី1គឺ to be plus noun to be បូកជាមួយនាមមានន័យថា to beវាឈរនៅខាងមុខនាមដែលយើងប្រើ examples ឥឡូវបងប្អូនមើលឧទាហរណ៍នេះ I am a student ខ្ញុំគឺជាសិស្សម្នាក់ okay I am a student ខ្ញុំគឺជាសិស្សម្នាក់អញ្ចឹង am ហ្នឹងគឺជា verb to be ណា he is a pilot គាត់គឺជា pilot អញ្ចឹង pilot នេះជា noun ជាអ្នកបើកយន្តហោះណាហើយពាក្យ student ហ្នឹងក៏ជា noun ដែរ okay he is a pilot គាត់គឺជាអ្នកបើកយន្តហោះគាត់គឺជាសិស្សម្នាក់អញ្ចឹងពាក្យ student ពាក្យ pilot នឹងគឺជានាមអញ្ចឹងយើងប្រើ at ប្រើ to be នឹងនៅខាងមុខ noun អញ្ចឹងបានណា it is a dog វាគឺជាសត្វឆ្កែមួយក្បាល it is a dog វាគឺជាសត្វឆ្កែមួយក្បាលអូខេអញ្ចឹងចំណុចទី2នឹងគឺ to be plus adjective អញ្ចឹង to be បូកជាមួយនឹងគុណនាមអញ្ចឹងមានន័យថាto be នឹងគឺវាឈរនៅខាងមុខគុណនាមឬក៏គុណនាមឈរនៅខាងក្រោយ to be អូខេ examples ឧទាហរណ៍ she is smart នាងគឺឆ្លាតណាអញ្ចឹងពាក្យ smart បងប្អូនគេលើកមកពាក្យ smart ដែរ smart មានន័យឆ្លាតអញ្ចឹងវាជា adjective ហើយនៅខាងមុខវាគឺ is គឺ to be ណា she is smart នាងឆ្លាត he is angry គាត់ឃ្លានគាត់ហាវជិត angry នឹងឃ្លានឬក៏ហាវ he is angryអញ្ចឹង angry ជា adjective is នឹងគឺជា verb to be they are hungry ពួកគេគឺឃ្លានអញ្ចឹងពាក្យ hungry នឹងគឺមានន័យឃ្លាន they are hungry ពួកគេឃ្លានណាអញ្ចឹង hungry វាជា adjective អញ្ចឹង are hungry មានន័យថាឃ្លានអូខេចំណុចបន្តទៀតគឺ to be plus place to be បូកជាមួយនឹងពាក្យ place នឹងគឺមានន័យថាទីកន្លែងណាកន្លែងexamples ឧទាហរណ៍ដូចជា I am at home ខ្ញុំនៅផ្ទះអញ្ចឹងពាក្យ to be កាលណាវាបូកជាមួយនឹង place បូកជាមួយនឹងទីកន្លែងអញ្ចឹងគឺយើងអាចប្រើថានៅបានណាណាយើងលេងប្រើគឺជាប្រើថានៅព្រោះវាសមជាងណា I am at home អញ្ចឹងខ្ញុំនៅឯផ្ទះ He is outside ប្រើថាខាងក្រៅគាត់នៅខាងក្រៅអញ្ចឹង to be នេះប្រើនៅម្ដងណាបងប្អូន he is outside គាត់នៅខាងក្រៅអញ្ចឹង outside នេះគឺជាទីកន្លែង they are in Takao ពួកគេនៅក្នុងខេត្ត Takao គេ they are in Takao អូខេឥឡូវចំណុចមួយទៀតគឺ to be plus verb ing to be បូកជាមួយនឹងកិច្ចសព្ទហើយបូកជាមួយ ing អញ្ចឹងនៅក្នុងទម្រង់នេះគឺគេហៅថា present continuous
tầm rung bắt chụp bằng cá cặp bông mình to để dưỡng prai tha cẩm bông nè bông ổn examples thì họ he is playing football he is playing football quát cứ cặp bông lên bà toát chương bịa play nâng lên đặc biệt is playing cặp bông lên hình như bông ổn này chỉ tầm rung nguyên nè thụ bí bột cho mùi verb play verb bột cho mùi in he is playing football quát cặp bông lên bà toát she is reading nếng cứ cầm bông thì an sụp hờ chương biểu reading chữ verb bột mùi in cầm bông chương ca nam miên tùm rung thụ bí bột chữ mùi verb in chương cứ miên này cầm bông she is reading nếng cầm bông thì an sụp hờ we are eating dinner bụi dưỡng cầm bông ta nhắm à ha là nghĩa chương biểu eat nâng hộp nhằm we are bụi dưỡng cứ eating cầm bông nhằm à ha là nghĩa ok chấm nói nghĩa cứ cả pra to be plus verb past participle dương pra to be buộc chấm muốn verb cả lòng tị bấy cái giờ sắp không tị bấy vị trí tầm rung passive cái nào tầm rung passive nè examples ở đây họ car are often stolen cars are often stolen lan tiếng lái cứ chỉ nhựt nhóp trở bàn kỳ lùi chương car này chỉ sắp trên những video à nó chỉ bộ thụ bì nó nghe à nó chỉ thụ bì nó ngay stolen các bạn luôn trong việc offend nó cứ việc mà chôn nó cả lại cả đá đấy việc khoản nó chỉ adverb of frequency thế này ok trong bộ chỉ muốn cái gì sắp thông tin bay này stolen này mình các bạn luôn cars are often stolen lán cứ chỉ những nhóm các bạn kia luôn the house was built tiếc cứ các bạn kia sang sòng ok chẳng cả na không sử dụng tụm rung chỉ verb to be bộ verb lần thứ bảy đại biểu sao phải cái hiệu tháp participle chẳng phải hát trở bàn the house there was built trở bàn cái sáng song bộ tập tiếng về ở trên sáng song luôn về tề hay lan chẳng đấy về ở trở bàn lui luôn về tề mình ở trở bàn cái thuê về nhé cả na tụm rung passive bằng phương từ chạm tháp bật thiên trên từ tua rồng bờ này chẳng ha house nó trên rồng bờ vì nó mục bởi dụng phần mến tại vì chỉ nè tù rộng vì mình chỉ nè thuở tì bỏng bốn The house will be built tiếc nâng trở bàn kì sáng sòng chân will nâng chìa auxiliary verb nâng nông bởi dụng future nâng bởi dụng nạ cột và nâng be built nâng trở bàn kì sáng sòng chân thủ bí bộ chung bí built kì lòng tì bấy the house will be built tiếc nâng trở bàn kì sáng sòng the house is eaten by the cat. The house or the mouse is eaten by the cat. Chma cứ trở bàn si đôi sắt cần đồn. The mouse is eaten by the cat. Chma cứ trở bàn si đôi cần đồn. Men cần đồn si chma nó cứ chma trở bàn cần đồn si đá lần. Ok. Chẳng is nè chỉ vừa thuộc bì bốc chung eaten. Eaten nè chỉ vừa cần đồn tị bấy á. Chỉ pa participle bởi kìa sắp eat. Chúng ta hãy trở bàn C. He is killed by the police. Quát trở bàn xâm lạp đòi police. Chúng kia lên chữ bộ kỳ lòng tự bày is chữ bộ thủ bí. Is killed trở bàn xâm lạp. He is killed. Quát trở bàn xâm lạp by the police đòi police. Grass is cut by a woman. Smau cứ trở bàn cắt đòi sức trầy mình nè. Chúng grass này smell, chúng bị is cut, is nó chỉ verb to be, cut nó chỉ verb lòng thì bấy á, bao nhiêu từ trăm ta bị cut, cut nó lòng thì mũi cả cut, lòng thì bị cut, lòng thì bấy cả cut, ra cut. Chúng is cut, mình nên trộn bàn cut, by nó đòi ở woman, đòi sự thay mình nè. Grass is cut by a woman, smell trộn bàn cut đòi sự thay mình nè. The company is destroyed by the government. The company ក្រុម ហ៊ុន is destroyed ត្រូវ បាន បំផ្លាញ ដោយ រដ្ឋាភិបាល អញ្ចឹង ពាក្យ ថា is ជា verb to be ហើយ ពាក្យ destroy ជា verb កលង ទី 3 ឃើញ មាន ed បង ប្អូន ត្រូវ បាន បំផ្លាញ The company is destroyed by the government ក្រុម ហ៊ុន គឺ ត្រូវ បាន បំផ្លាញ ដោយ រដ្ឋាភិបាល The two men បរោះ 2 នាក់ were given a gift ត្រូវ បាន គេ ផ្ដល់ កាដូ ឲ្យ 1 for their braveness សម្រាប់ ភាព ឆ្លាត ឬក៏ ភាព អង់អាច របស់ ពួកគេ ខ្ញុំ បងប្អូន កុំ លេង មើល ពាក្យ នេះ ពាក្យ two men បរោះ 2 នាក់
were given, were given nung a given trop ban ki ao ye a given trop ban ao chung a chi verb to be hay given chi verb klong ti 3 trop ban ki ao to men borah pi ne a given trop ban ki ao a gift kado muay for their braveness samrap chung pi braveness nung keu mien nei tha phiep klahan na mo pi pi brave klahan da pi ki tameness toi chi phiep klahan vi toi chi niem samrap phiep klahan bas puok ke. Okay, ta lớp bóng bốn dương riêng sắc xa thua lùng hạt bằng tịch nên tệ tôn cho mùi mê riêng dương. Fill in the gaps. Fill in the gaps mình nên thả bóng pinh khá nông cho lọc. Nhưng bị fill nó phải bóng pinh in nâng cứ khá nông, the gaps gap nâng cứ cho lọc. Using the words you nâng prao là using đài pra the word nâng biết in brackets nâng khá nông vuông cho chọc. Okay, lớp exercise dương miệng này kê nè. Dara usually sit. Chẳng cứ look, you have to look at the word in bracket. Bọn bốn thực lấy một biệt khăn vuông cái trọ này. Dù là biệt khăn vuông cái trọ này, bọn bình thường trở lọt năng mất. Nên bình cái này, cái này, anh hào gap trở lọt ná. Ok, chẳng đã ra, cho usually sit in front of, bà hát toàn mục, rồi có biệt khăn mục. The class, thân ả riêng. Ok, chẳng bọn bốn dù là khăn vuông cái trọ này, dù bọn bình màu hay thơm mấy ở việc trăm trở ná. Trăm trở tám tùm rùng, ok. Này kia nhà sạp, này vầy chỉ có. But today he, bần tay ngay này quạt cho bần tay cái đạo kia nhà sạp ở đây cứ xịt một cùi. In the bag, nơi tí thịt khẳng cao ấy, nơi khẳng cao ấy. Please be quiet, so mê ta ngặt. Ai, nhóm cho cái đạo try, phía dìm. Chẳng bóng bốn thử đạo nắng. Hai dương đạo ở trơ tam tùm rùng vầy chỉ có. Tệ tơ mùi vầy chỉ có để dương riêng mùi nắng, tệ tơ mùi thụ bí nắng. To concentrate, mình nên tháp đau đà rộm. Chọn à rộm á, bị concentrate nó đau đà rộm, rồi có chọn à rộm. I wrote a letter, khi ông bàn sở xê xâm bật mùi chú bạp. Chúng bị rốt mò bị bị rải, rải sở xê, đập bị rốt bàn sở xê. I wrote a letter, khi ông bàn sở xê xâm bật mùi chú bạp. To my friend, tớ mật phẹt bọc khi ông last week, cả biệt thật môn. Ai chơi vẹt, khi ông chơi ruộng chám for her letter xâm rắp xâm bột bỏ niềng. Ok, chân cái lại nâng bóng bốn thử dưới kia sắp nông vô cái chọn nâng dùng bản ám á, kịch tích á. Ok, ta lấy khi ông bắt đầu chùm lại ở thêm đó. Ok, tìm muối. Đã ra usually sit, chân cái lại bóng pinh nông vô cái chọn mình nâng. Cái lại nâng đã usually sits. Đã ra chi thò mặt áng côi. In front of the class. In front of nó cứ toàn một bị khẳng một khả năng riêng. But today, bản thân ngày này, he is sitting, quát cầm bông cối. Chức is sitting, cứ chế present continue, bản thân cầm bông cối. Nhưng mình thuộc bí bộ verb, bộ in, dịch tâm riêng hơi cái đào mình nhấn. But today, bản thân ngày này, he is sitting, quát cầm bông cối in the bag, nữ khẳng cối. In the bag, nữ khẳng cối. Please be quiet, xong người ta sẽ ngặt. I am trying to concentrate. Khyom kapong tai phdaot aram rư ko kapong tai phchong aram. I am trying khyom kapong tai concentrate phdaot aram. Number 5, I wrote a letter to my friend last week. Khyom ban sasei sambot mu chbab tu mot phet bop khyom ka piet tut mun. I am waiting for her. Khyom kapong rong cham nien. I am waiting for her letter. Khyom kapong te rong cham sambot bop nien. Chek pi I am waiting rong cham waiting khyom kapong rong cham her letter. Sambot bop nien na. Okay, chek bop pon me rin ni panang na ti banchop na. So bop pon complete chu chu subscribe chu share me nak muoy prom chu sanya ka dang dambei tu a me rin tmai tmai ang pi khyom. Okay, chun po lok ne men sik dai sap. ក្រុមគ្រូសានឹងរៀនភាសាអង់គ្លេសឆាប់ចេះ. Bye bye.